Iranor ziba ful báñgile íba beggúnottú uñsa loi hoódde ful íba. E sodok ful báñgile 100or uore manúic dera óiye. Ehón Sudan or mazé háñtzon manúic mori giyói. 100or uore manúic dera óiye hoódde ful íba mazé hámela goijjé de. Iran torfóttu mani hámela goijjé de hondilla gorí inore hit goijjé, keéngorí fighter jet ore hit goijjé, hit gorí baade fálai diyé dari Iranor zominor mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja areggúa video loi aiccí de, ere din dinor bútore bicí uçús lorai soler de, añára beggúne hoi fari. Ar ehón ami Israel in foolon nani ki tará ziyán fai, iánor mazé zendilla sis Iranore zeddúr luksan foóñsai fari, tará ek torfóttu endilla gorédde dehá zar bicí hotornak gorí. Ere mui hoggúa hoggúa video loi aiccóm, ziba ful báñgi ibáre de, zeggúa Iranor mazé hámela gorí baade zeggúa ful báñgi félaiye, ful ibár babote arekkán ehón Iranor torfóttu dawa gorédde, mani Iranor torfóttu dawa ki mani ukkara sabut hoddúr niyalai diyé de ki, Iranor torfóttu arekkán, mani hodúne confirm gorédde ki, F-35 buli hoór, 35 lombor, F-35. Tarfore ar ki dawa gorédde ki mani F-16 buli hoór, 35 lombor fighter jet ya ki 16 lombor fighter jet endilla buli dawa gorér, kintu Iranor torfóttu mani hámela goijjé de hondilla gorí inore hit goijjé, keéngorí fighter jet ore hit goijjé, hit gorí baade fálai diyé dari Iranor zominor mazé ukkare fálai diyé hit gorí baade. Yar ar ekkán ódde Iranor torfóttu hit goijjé yó, yián no zai, zai faijje mani aró zagar mazé ya ki, kessú kessú media ye dawa goijjé de ki Saudi Arab airline asé, Saudi Arab airline or mazé zai baade lane óiye endilla hoiye. Kintu yián ham gorí fare de mani ar uçai fare de dur, hé siyór nai, mani hóraf ói giyói. Mani honó ekká gorí zenen lane gorí faijje, ziba fighter jet uçar de manúic asé, manúic ó safely lami faijje en hoi baade Israel torfóttu, Amerikar torfóttu endilla dawa goijjé. Kintu ebar iyanor mazé endilla gorí hámela goijjé de Iranor torfóttu, ekku ar Iranor zominor bútore mani fori giyói. Ziba niki pilot asé, pilot ó Iranor bútore zodi endilla hijjot gorí baade laimme, boya loi endilla fighter Iranor zominor mazé laimme endilla hoi dawa gorér. Kintu ehón Iranor torfóttu elan gorí diyé de ki mani pilot ítare zodi de dóri di faijje ítare 10 lak mani Irani tiya lason dibo mani endilla elan gorí diyé. Ehón bicí maincé zai baade endilla zaga iyanor mazé zekkán central ziyán niki Iranor zagar mazé pilot iyan fálaiye, ar zeggúa pilot asé, pilot ite mani zaga iyanor mazé laimme. Ere ehón am pilot ókkol zai baade yó tuadde dehá zar. Ere bútore ziba Amerikan asé, Amerikar torfóttu rescue goríballa mani manúic ibare barai aníballa buli Amerikar torfóttu zodi endilla helicopter óiye, ar helicopter mazé tel bore de mani ziba tank ókkol asé, ódode hábatte hábar mazé tel bore, iín loi helicopter diyan loi, ar drone ó zai baade endilla tuadde dehá zar, endilla video dehá zar, añí tuáñrare video dehái, tuáñra video yó só. Amerikar torfóttu zai baade mani rescue goríballa mani manúic ibare tuai baade wafes aní fare fán endilla. Helicopter yó giyé, tarfore drone ó zai baade manúic ibare tuadde dehá zar, bicí nisottú endilla radar mare nuaiyé de endilla mani radar loi missile mari hámela gorí no fare de endilla nisottú zai baade endilla tuadde tuáñra video mazé dekó. Zai baade endilla tuar, kintu Iranor torfóttu dawa goijjé de ki mani añára ziba pilot asé, pilot ore añára kobzar bútore loiyí, añára dóri félli boyan hoi baade Iranor torfóttu dawa gorér. Kintu Iranor torfóttu official aijjó ekkán foto dó jari no goré, pilot ore dó zediyan. Kintu Irane dawa gorér de ki añára kobzar bútore loiyí, añára dóri félli en hoi baade Iranor torfóttu dawa gorér. Tó ehón bái bicí uçús lorai soler de dehá zar, ehón Allah zane lorai támiballa, lorai bon óiballa endilla zu dehá zar, kiyólla hoilé ei Amerikar torfóttu endilla ceasefire goríballa saáren hoilé yó, ceasefire goríballa barbar statement deren hoilé yó, Iranor torfóttu ítara luma ceasefire no goré, kiyólla hoilé Irane hoódde ki añárare guarantee diya foribó. Life or mazé, zindigir mazé añárare ar hámela gorí no fare de endilla añára life guarantee diya foribó, toi baade añára ceasefire olla hotá hoiyum de, tóile hotá no hoiyum endilla hoi Iranor torfóttu barbar endilla statement de dehá zar. Tó ehón Amerikar torfóttu bicí boro boro dómki der ar endilla bicí boro boro hámela gorér de dehá zar Iranor mazé. Am public or táke de zagar mazé, school or mazé, hás gorí hospital or mazé bicí hámela gorér. 100or uore hospital, 100or uore hospital or mazé mani endilla rescue goré de zin manúic ókkol asé. Iranor mazé hámela goillé endilla rescue team zin asé, ítara zai baade manúic basa de. Zin team ókkol asé, endilla team or office or mazé óite endilla tarar office óite, gór óite, endilla zaga zaga mazé hámela gorér de añára beggúne fúni. Te ehón lorai bicí uçús soler de dehá zar, tarfore Amerikar torfóttu barbar statement de ki Irane ceasefire goille gor, no goille añára aró bicí luksan foóñsaiyum. Zendilla decór ekonomi ó, endilla decór ekonomi faida ó de endilla sizor mazé, property mazé endilla añára hámela goijjum. Irane zodi ceasefire no gore, táile añára ítarare age fattór zomana accíl, mani agor thaim mazé tel no accíl, giya no accíl, zendilla fattór loi mani maincé añári añári zendilla zindigi goijjé, mani honó gari gura no accíl, zomana íbar mazé añára Iranore foóñsai diyum, Iranore teknoloji zomana na, añára fattór zomana, age fattór zomana accíl, zomana íbar mazé añára Iranore foóñsai diyum. Endilla hoi baade dómki dedde dahá zar. Barbar endilla statement ókkol dedde dahá zar, Amerikar torfóttu endilla Iranore dómki der. Kintu Irane yó ekkán misí soddo zin niki Israelor torfóttu, Amerikar torfóttu endilla Twitter or mazé endilla social media r mazé statement ókkol der, iín ekkán soddo zai aito no de, Iranor torfóttu no back to back endilla misí soddo jowab ókkol dedde dahá zar de social media r mazé. Ehón lorai beci gorom óiye de dahá zar, Iranor torfóttu endilla zobordos Israelor mazé hámela goijjé. Iranor torfóttu zobordos jowabi hámela gore, Irane honó nizam mazé táki no, Irane yó de Israelor mazé din bodin misail ókkol zai zai fore de dahá zar. Age zodi ruki faille, ehónor thaim mazé Israelor mazé beci luksan gore de dahá zar, ar Arob decor mazé yó, Arob decor mazé endilla hámela gore de beci luksan óiye de dahá zar. Zin Amerika de Israel elaka ókkol asé, Israel ot óite, Arob decot óite, endilla beci luksan foóñsar de Iranor torfóttu uggwá uggwá misail mare de iín Israelor mazé. Mui ehón ehón saiyum de video no banaibar agottú, mui ehón saiyum de uggwá misail fore de, ziba ballistic misail buli hoó Iranor. Misail iín zennot fore ennottú 1 kilomitar, sairó dake 1 kilomitar zin gór asé, zin asé, gari asé, beggún destroy gorí feler de. 1 kilomitar destroy gorí feler hoó mani ki, añí ehón kúdi añár ki nai saiyí de, hóboror mazé, news or mazé, direct hindilla live screen dahá de thaim or mazé. 1 kilomitar gari óite, gór óite, góror aina óite, debal óite, beggún sóttor san ói giyé 1 kilomitar sairó dak. Te endilla Iranor torfóttu zobordos hámela gorer Israelor uore. Kintu Israele Amerikane zin hámela gorer iín public dar, mani duniyar lorair kanunor mazé nai de endilla zagar mazé hámela gorí fare de, endilla zagar mazé zai baade Israel de Amerikar torfóttu hámela gorer. Hottór uggwá boro ful Iranor mazé, iba Asia decor Middle East hoó de dec inor bútore, Middle East or bútore beggúnottú usol ful, Iranor ziba ful báñgi félaiye iba beggúnottú usol en hoó de ful iba. Ettór uggwá ful báñgi félaiye 100or uore manúic der óiye. Ehón student or mazé háñtzon manúic mori giyói. 100or uore manúic der óiye en hoó de ful iba mazé hámela goijjé de. Tere hodún expert ókkole dawa gore de ki, foila hámela goijjé, hámela gorí baade manúic zon zeto sait ói giyé, thaim ibar mazé aró moto goijjé hámela. Endilla hoór expert ókkole yó ar Iranor torfóttu endilla dawa goijjé, mani ekbar hámela goijjé, ekbar hámela gorí manúic zon zeto sait ói giyé, endilla thaim mazé arekbar goijjé endilla hoór. Tohón itará zendilla mone hoór, itarattú zendilla mone hoór, itará honó kanunoré báfer de nai, honó kanunoré mane diyo nai. Itará de Amerikar torfóttu endilla zendilla gorí Iranor mazé luksan foóñsai fare, endilla luksan foóñsar. Duniyar uore añára báfi sai na, university óite, college óite, school óite, tarfore hospital óite, ar ze hodún maincé endilla bum maille manúic mirir bútore gole goi, manúic niyoli no fare, zob furi zargoi. Endilla maincóre ze maincé niki zai modot gore, rescue team zin asé, Red Sea buli hoó, Iranor mazé lal bazu gaddi bazu uggwá group asé de, manúic basa de. Group ibar doftaror mazé, ofisor mazé zodi hámela gore hoile, group inor manúicore zodi hámela gore hoile, hondilla itará insaniyotore no báfi baade endilla gorí luksan foóñsar, honó kanunore no mani. Iranor mazé endilla zobordos hámela gore, kintu Iranor uggwá manúicor de aijjó Allah dile himmot no hára, aijjó uggwá manúicor de kobul no há de ki Amerikar de Israelor monti solon dabe bola. Beggúne hoó de ki añára bodola loiyum, añára zan diyum, añára decólla, añára decóre basaibálla buli añára zan diyum en hoi aró am pablik ókkol armir mazé gole de dahá zar. Gel daháilla añí hóbor saiyí de 10 lakor uore manúic register gorí de armir mazé goli baade lorai goríbálla en hoi baade. 10 lakor uore manúic register goijjé, nam diyé, mani añára armir mazé añára decóre añára basaibálla buli hoi baade goli umen hoi baade. Te beci itarár himmot beci, añára mafi no fari de, añára bafi no fari de, yar beci asé itarattú himmot. Kintu luksan hár, luksan hái baade yó itará yó zodi endilla zobordos hámela gore de dahá zar. Te bái beggúne dua goríba Iranolla. Añí barbar hoói de ki Iranolla bicí dua goríba, kiyólla hoilé Iran hoóde íba ehón ezzoinna essíra duniyar top boro powerful asé de endilla dec loi tará Iran hoóde yíane ezzoinna ek háliya endilla juwabi hámela gorér, larái gorér. Yíanor zoriya kiyólla hoilé Iran ye bicí luksán hádde, dahá zar bicí luksán hár. Irane zodi norom noóile, Irane zodi fissá no zaile kintu Irane bicí luksán hár, tarforeyó de mumikká zai juwabi hámela goré Iranor torfótti. Irane yó endilla bodola lodde zodi Iranor zendilla luksán ór, Irane yó de same to same endilla juwabi hámela goré, endilla juwabi luksán foóñsar de dahá zar. Te beggúne dua goríba, Allaye Iranoré yó kamiyabir sáte, Allaye de modot gorér de gorér, aró sár mottí aró modot gorí Iranor wujudoré duniyar mazé basai rakíballa buli beggúne dua goríba báiyain. Eddúr báiyain, video wá tuáñrattú fosón laiggé hoilé oinno oinno báiyaindor hañsé video wá share goríba. Eddúr báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.